Aujourd'hui, je vous emmène avec moi, on part pêcher. On part pêcher en chasse sous-marine et on va essayer de trouver le dîner pour ce soir. Allez, c'est parti. Bon, du coup, départ de Saint-Briac-sur-Mer pour cette pêche qui, je dois l'avouer, va être très prometteuse. Comme vous pouvez le constater, je pêche avec un paddle, et ça depuis plusieurs années. Et c'est un ami à moi qui, quand il s'est mis à la pêche, a pris instinctivement son paddle pour justement aller à la pêche. Et j'ai trouvé ça révolutionnaire. Moi, je me trimballais avec un petit bateau spécialement fait pour la chasse sous-marine. Et en fait, lui, il me traçait en fait. Donc je l'ai copié et je lui fais une grosse dédicace parce qu'il va se reconnaître, c'est sûr. Grosse dédicace. Une fois que j'arrive au spot de pêche, voilà, grâce au paddle, je peux vraiment me préparer tranquillement et les conditions ont l'air top. Je vois le fond, je vois le sable, ce qui est déjà plutôt bon signe. Parce que des fois, quand les conditions ne sont pas bonnes, on ne voit pas le bout de son fusil. Le fusil est armé, donc on est bon. Je vais pouvoir attaquer cette première apnée. J'arrive sur des gros blocs de roches et là tout de suite je vais essayer de trouver un endroit pour me planquer, pour me camoufler au maximum. Je ne vois rien pour cette première apnée. Deuxième apnée, vous allez voir, je vais tomber nez à nez avec une araignée. Donc j'en profite pour faire un petit selfie avec elle et je me cache. Et là, eh bien il y a un banc de bar qui vient passer juste devant moi. Alors même s'ils sont trop petits, je fais très attention parce qu'il peut y avoir un gros caché dans le lot, donc je reste vigilant. Mais là, malheureusement non, pas de poisson, mais c'était quand même très joli. Sur cette apnée, quand j'arrive au fond, je tombe sur un gros trou, donc j'y jette un œil quand même, voir s'il n'y a pas un homard. Et là, malheureusement, il n'y a rien. Moi, mon but premier, c'est d'essayer de voir du bar, parce que c'est un poisson que j'adore pêcher et aussi manger. Mais quand je tombe sur des trous comme ça, je jette toujours un coup d'œil. Et justement, quelques apnées plus tard, je vais être surpris en voyant une grosse pince à l'entrée d'un trou. Donc je comprends tout de suite ce que c'est. C'est un homard. Donc je ne panique pas et je pose mon fusil devant le trou. J'accroche mon fusil avec l'élastique qui me relie à mon paddle et je vais aller prendre le plein d'oxygène en surface avant la bataille. Donc là je reprends mon fusil et je me dirige vers le trou. On aperçoit le homard qui sort de son trou pour m'observer. J'ai pas mon pic à homard, donc je prends mon fusil. Et là, malheureusement, quand ça fait ça, c'est plutôt mal engagé. Il retourne au fond de son trou. J'ai attendu que le sable retombe un peu pour y voir plus clair. Mais non, c'est foutu. Je n'ai pas eu ce homard. Ensuite, je change de spot. Je vais un peu plus au large sur des hauts fonds. Et là, je pense qu'il y a 5-6 mètres de profondeur. On voit que la végétation a bien changé. Et ça sent le poisson. Voilà, à force de pêcher, on reconnaît un peu les situations où potentiellement il pourrait y avoir du poisson à venir. Et là, clairement, ça sent le bar. Là, on peut voir une roussette qui passe juste devant moi. Ça peut surprendre.
Alors c'est moins impressionnant qu'un requin, mais des fois on peut avoir un petit sursaut quand même. Et c'est ok. Ok? Parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont moqués de moi parce que j'ai eu peur du requin. Mais je vous assure que ça reste impressionnant. Hein. Faut arrêter. Hein. On n'a pas tous des coronesses de 2 kilos l'unité. Et là, c'est l'apnée décisive. Alors que je suis bien planqué, même un peu trop parce que j'ai une algue qui gêne ma vision, j'aperçois du poisson qui arrive droit devant moi. Alors à la base, je pense que c'est du mulet. Et non, assez rapidement, je me rends compte que c'est du bar, mais j'ai pris un petit temps de retard. Maintenant, tout doit aller très vite. J'essaye de cibler le plus gros poisson, j'essaye d'aligner mon fusil et je tire. Bon, et là, ça a fait mouche. Je suis super content parce que c'était un tir qui était vraiment pas évident. Et voilà le spécimen, c'est vraiment un beau poisson. Et donc là, maintenant, mon but, c'est de le cuisiner sur un de mes petits spots préférés pour faire un barbecue. Je file au potager pour prendre tout ce que j'ai besoin pour agrémenter ce petit bar. Alors je commence par aller dans la serre, récupérer des pommes de terre nouvelles. Alors ça vraiment c'est incroyable quand ça vient de sortir de terre comme ça. On n'a même pas besoin d'enlever la peau. Franchement c'est incroyable. Je vais venir prendre un petit peu de sarriette aussi et de l'aneth. Et voilà, quelques fleurs et on a vraiment un joli panier. Et maintenant, direction le spot pour allumer le feu. Alors globalement, ça c'est un spot qui reste plutôt sauvage. J'adore venir ici parce que souvent c'est assez à l'abri du vent. Et voilà, on est plutôt tranquille. Après, des fois, il y en a qui laissent leurs affaires, du plastique. Et eux, faut vraiment pas que je les trouve. Moi, ce que j'aime dans l'apnée, c'est que chaque année, mon corps s'adapte de mieux en mieux à ce milieu sous-marin. Et du coup, je suis de plus en plus à l'aise, sans forcément m'entraîner l'hiver en piscine ou quoi que ce soit. Et pourtant, chaque saison suivante, je suis de plus en plus à l'aise. J'ai pas de montre pour m'indiquer le temps que je reste au fond. Et en fait, je trouve ça bien. Parce que c'est pas une compétition. Il y a des jours où je vais être essoufflé beaucoup plus vite. Et en fait, c'est pas grave. C'est juste que je vais aller moins profond. Pour autant, on peut trouver du poisson dans 2 mètres d'eau, voire moins. Et il y a des jours où je vais être beaucoup plus en forme. Donc voilà, je pense que si j'avais une montre, je me comparerais et ça me pousserait à peut-être dépasser mes limites. Et c'est pas ce que je veux, puisqu'en général, je pêche seul. Et donc voilà, j'essaye toujours de garder une bonne marge de sécurité. Ce que je peux vous dire, c'est que ce bar était très bon. J'ai arrêté de filmer pour vraiment apprécier le moment. Mais voilà, ça fait un moment que je voulais vous partager ma passion. Je suis très content d'avoir fait cette vidéo. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à mettre un commentaire, ce qui me ferait très plaisir, ainsi qu'un petit like. Voilà. Abonnez-vous. Si je vois que ce contenu a bien fonctionné, eh bien, je pourrais refaire des vidéos dans ce style. Allez, ciao!